Юлашки вӑхӑтра васкавлӑ пулӑшу паракан тухтӑрсем кирлӗ вырӑна ҫитсен хӑйсем те шар курни тӗл пулкалать. Шур халатлисене хӳтӗлес тесе республикӑри пур васкавлӑ пулӑшу сыватмӑшне те сыхлӑх енчен ҫӗнетеҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӗсене видео ӳкерекен хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Здесь можно увидеть непосредственно каждое передвижение бригад, то есть в данный момент, где она находится, что она делает и так далее. То есть стоит ли она, либо остановка у нее. Республикӑри катастрофа медицинин пӗрлехи диспетчер центрӗнче васкавлӑ пулӑшу пама тухса кайнӑ ушкӑнсен ӗҫӗ-хӗлӗ йӑлтах палӑрать. Чирлекенсем пулӑшу ыйтса шӑнкӑравлани те кунтах ҫырӑнса юлать. Тӗп хулари ҫула каякан васкавлӑ пулӑшу ушкӑнӗ мӗн тунине те ҫак пӳлӗмрех сӑнама пулать. Ку ҫӗнӗлӗх чирлекен патне хӑвӑрт ҫула тухакан ушкӑнсене видео ҫыртаракан хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ хыҫҫӑн вӑя кӗнӗ. Вӗсем пулӑшу пама ҫитсессӗн чирленӗ ҫын е сусӑрланнӑ ҫын хирӗҫ мар пулсан ҫак камера ҫине мӗн пулса иртнӗ тӗслӗхсене веҫех ҫырса илме пултараҫҫӗ. Кайран эпир вӗсене компьютер урлӑ пӑхса хаклама пултаратпӑр. Хӑйсемпе инкек пулас-тӑк шур халатлисем тӳрех пулӑшу ыйтса хыпар яраҫҫӗ. Диспетчер центрӗнче тӑрӑшакансем вара кун пирки ҫийӗнчех йӗрке хуралҫисене пӗлтереҫҫӗ. Тухтӑрсем видеорегистраторсемпе килнине халӑх ӑнланса йышӑнать иккен. Малтан сиплекенсем ҫине тапӑнни те пулкаланӑ. Халӗ вара ӳкернине курсанах сӗмсӗр шухӑшлисем хӑйсене алӑра тытаҫҫӗ. Адрес пирӗн планшет ҫине килет. Этот, халӗ эпир планшет ҫине пӗтӗм адрес даннӑйсене, ҫын диагнозне веҫех планшет ҫине ҫыратпӑр. Адреса ҫитсессӗн эпир видеорегистратора ҫутатпӑр. Пӑхма, чтобы ҫынсене, ҫынсем мӗнле хӑйсене тытаҫҫӗ унта, сразу вӗсем курсанах видеокамерӑна хӑйсене пӑртак тытӑмлӑрах хӑйсене тытаҫҫӗ уже, пӑртак шутлаҫҫӗ ӗнтӗ, то, что вӗсене кайран кӑтартма пултараҫҫӗ видеопа, пӑхма пултараҫҫӗ. Тата эпир ҫав снимать тунӑ чухне хамӑр мӗнле ӗҫленине те пӑхма пултаратпӑр. Хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне татса панӑранпа тухтӑрсем сисчӗвленме пӑрахса паха пулӑшу парассипе тимлеҫҫӗ. Чире вӑхӑтлӑ палӑртма е вилӗмрен ҫӑлма тухтӑр опычӗпе танах ҫӗнӗ йышши васкавлӑ пулӑшу машинисем пулни пулӑшать. Пӗлтӗртен Чӑваш Енре 78 ҫӗнӗ транспорт чупать. 7 реанимобильпе начар ҫуллӑ ялсене те кӗрсе тухма май пур. Васкавлӑ пулӑшу машинисем ҫине электрокардиографсем вырнаҫтарнӑ. Чӗрепе аптракана илсе килнӗ чухне фельдшер ҫул ҫинчех электрокардиограмма туса кӑтартӑва чӗре чирӗсемпе тимлекен диспансера ярса пама пултарать. Кӑҫал сыватмалли хатӗрсемпе пуян машинӑсем республикӑна тата 50 штук килмелле. Васкавлӑ пулӑшу паракан пур ушкӑна видео ӳкерекен хатӗрсемпе тивӗҫтерессине те кӑҫалах вӗҫлесшӗн. Вӗсем вара Чӑваш Енре 100 таранах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Бахтияр Велиев.